Sa ei tea midagi. No aga siin siin käitumises näha, et sul on midagi viga. Mul ei ole midagi ära. Ja kus Timo on? Timo pole enam kaua aega nähtud. Timo on, ma ei tea kus. Ei koti. Mis? No olite nii head sõbrad ju. No enam ei ole. No aga mis teil juhtus siis? Midagi ei juhtunud. Midagi peab olema, siis sa oled mitu päev kliinist jumala lahti. Sa ei räägi minuga. Ma ei peaks aga rääkima, kas mu ema jääb. Ma olen sõde, sa võid mulle kõigest rääkida. Ma ei taha sinuga rääkida. Mine ära. Ma tean, asja on sellest... Mine ära siin. Asja on sellest peos. Mine ära siin. Asja on sellest peos. Seal oli see tüdruk Triin. Mis Triin? Kes ta on üldse? Mis teil juhtus temaga? Midagi ei juhtunud. Sa oled pealist pidu nii liimista. Mine ära siin. Ma ei viitsi sinuga rääkida. Sa võid... Päriselt. Mine ära. Tahad ma räägin Triinuga? Ma lähen räägin ise Triinuga. Ma võiks... Sii oled siin Triin. Jah, milles probleem? Ma olen Norma õde, mul on tema pärast mure, ma tahaksin sinuga rääkida. No tegelikult mul on suht kiire, nii et kiiresti valuks. Mine on väga kiire. Ma üritan võimalikult lühidalt teha. Mul on oma venna pärast suur mure. Miks sa mängid nende mõlemaga? Sa võiksid nendega rääkida, otsustada ära, kumma sa valid. Sest kutist võtta, see on pealt kõtta. Aina. Noh. Aga palun räägi nendega, et otsusta ära, mida sa teed, mis on õige. See ei ole tegelikult sinu asja, see on Triinu otsustada ja see on nende kuttide vahel asja. Miks sina oled siia topinud? Sina oled palun tasa, see ei puuduta üldse siin. See puudutab ainult Triinu ja Arvat ja Timo. Tegelikult mul on suht kiire, nii et on meil midagi vaja. Aga sa palun räägi nendega. No ma võin üritada. Kes helistab? Jarmo. Jarmo? Tere. Kus ma olen? Ma olen maal, vanavõrras. Vanava ei haigeks. Ma täna kindlasti jõuad enne. No ma ei tea. Nii, ütleme siis kõik klassile ja õpetajale tere! Tere! Nii, me hakkame siis arutama, mis meil läks filmis valesti ja mis me õigesti tegime ja mis olid meie vead ja... Õigesti. Õigesti. Õigesti valesti. Nii, alguses poisid siis vabandavad enda suuvärgi pärast. On jah. Midagi ei ole midagi valesti. Siis nad tahtsid, et oleks võimalikult reaalne ja siis nad pidid kasutama... Ebatseid suurseid. Jah. Nii. Siis Jarmo alustab meil, mis tema valesti tegi. Mis tema käitumis valesti oli? Läksin liiga kiiresti närvi ja tahtsin tema lõuga anda. Väga hea, väga hea. Aga ta oli liiga mugav minu arvast. Jah. Ja arvile. Et õige inimene oleks nagu asja rahulikult võtnud ja rääkinud sõnadega, mitte kohe hakkad tõukema. Jah, võt just. Nii, Tiin võtan vähele praegu. Camilla. Camilla mängis Triinu sõbrannat. Jah, õigus. Minu oli see pole olest, et ma segasin vahele, et meile rääkis Triinuga tegelikult. Ma oleksid teha tegelikult hoidma ennast kõrvale ja lihtsalt kuulema. Siin kui ma oleksid tahtnud Triinu kaitsta, ka see on tegelikult minu asi. Ja siis taas Triinu seda kõikust mainida, et kui me seal peo näiteks olime, et siis kui Jarmo tuli nagu nii-öelda Triinuga rääkima, et siis Triinu oleks võinud öelda mulle, et mina näiteks kõrvale korraks või mina istu kuskil, mis iganes üksi kuskil, et ta oleks võinud. Aga ta lihtsalt kõndis minema, et su üksinda peole ja läks poisik minema. Nii, Timo, kes oli meie peategelene?
üks peategelastest mängis siis poissi. Ja kelle nimi oli Timo ja kes oli peol ja kes tahtis üldse blondi tüdrukut endale saada. Nii, mis sa valesti tegid siis, Timo? Ma leian, et ma ei teinud midagi valesti. Timo jonnib meil jälle. Nagu tavaliselt. Ja. Ei, üldjuhul oli kõik väga hästi. Ai, Timo valetas oma sõbrale. No, see on tavaline. Mida te oleks tohtinud teha, on ju? Võib-olla tõesti. Ma näed. Ja oota, mis sa veel? See ongi saaks. Ja nemad teevad ka tööd siin. Nii, Leele, käitus meil õigesti. Mis õigesti tegid siis? Ma jäin rahulikuks, kui Triinu sõbranna segas vahele. Kui Triin minuga ümber rääkis. Jaa. Selle asemel, et närvi minna ja öelda välja, mida ma arvan, ja sa kasutasid seda mina ja ütlesid palun ja sa kuulasid ja... Mis Tiiu on praegu puudu siit, sest ta läks lapse juurde, on laps haige. Aga Tiiu käitas valesti, sest ta oli halb kuulaja ja... Ja... No ei osanud kuulata, et Timo! Ei osanud kuulata Timo muret. Nii, ja Triin! Kui meie pea tegelne. No minu tegelest kui oli selline, et oli väga ülbe, ennast täis, arvas, et ta võib teha, mida ta tahab, mängis ja manipuleeris kahe toreda noormehega. Siis kuigi endal oli olemas noormees, keda... Viitida. Ja siis käitus halvasti selle noormehe aega, kes püüdis minuga rahulikult rääkida. Mul polnud aega tema jaoks, mul oli lihtsalt kiire. Ja olin väga ennast täis ja ei mõelnud teiste inimeste peale. See oli minu tegelas, kui mina palusin neiks vaata. Jah. Ja oleks pidanud kõike vastupidi tegema, onju. Jah. Kas on meesi piit? Võt. Kas te tahate veel midagi öelda? Tšau! Lähiajal uus film tulemas. Ja lähiajal uus film tulemas, jah. Aga mida oled? Kõik tšau, teile tšau. Tšau! Kutid tegelikult on niimoodi, et ma ei taha teid kumbagi. Ja et mul on poiss ka olemas. Mis mõtled? Kes sa oled? Mitmeme pidaja? My God! I'm gonna do just what I want. Looking ahead, no turning back. People told me slow my roll. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that. Fuck that. Fuck that. Fuck that.